Хъӕлдзӕг зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ, литературон равдыст ӕмӕ националон хӕринӕгтӕ. Афтӕ Беслӕны базарадон-экономикон техникумы цӕттӕ кӕнынц мадӕлон ӕвзаджы ӕппӕтдунеон бонмӕ. Бӕрӕгӕй кӕнынц дыууӕ минӕм азӕй дыууын фыццӕгӕм февралы. Ӕвзаг у адӕмы культурӕ, истори, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традициты символ. Хъӕуы йыл аудын ӕмӕ йӕ райрӕзтыл кусын. Ууыл архайынц Иры Стыр Ныхасы уӕнгтӕ ӕмӕ республикӕйы ӕхсӕнадон организацитӕ. Мадзалы ахсджиагдӕр хай студенттимӕ фембӕлд. Уымӕй уӕлдай ма фӕнысан кодтой меценат Лалыты Левы хорз хъуыддӕгтӕ. Ирон адӕмӕй уӕлдай Ирыстоны цӕры тынг бирӕ адӕмыхӕттытӕ, ӕмӕ алчидӕр дзуры йӕхи взагӕй. Уӕдӕ Уӕрӕсейы та хӕзна фылдӕр. Ӕмӕ йӕ ацы бӕрӕгбон чи рхъуыды кодта, уыдонӕн Хуыцаумӕ бӕстырӕй арфӕ кӕнӕд, уый тыххӕй ма цыфӕнды куы кӕнӕм, уӕддӕр стӕм стыр Уӕрӕсейы мидӕг, ӕмӕ нӕ тырыса у иугонддзинады мидӕг, ӕмӕ нӕ иугонддзинад фидар кӕнӕм фыццаджыдӕр не взагӕй. Йӕ хъарутӕ ӕппындӕр ӕвгъау нӕ кӕны, уый мӕнӕ алы ахуырады къабазмӕ кӕдӕм бацӕуы, уым исты фӕд ныууадзы ӕнӕмӕнгӕй. Горӕтгӕрон районы скъолатӕй фарӕстӕм къласмӕ сӕ цӕстдар сӕм уыдзӕни. Лёва ахӕм йӕхимӕ ахӕм хӕстӕ райста, чиныджы уӕнг иууылдӕр сын уый йӕхӕдӕг ӕлхӕндзӕни. Мӕ уыдӕттӕ сты фӕзминаг хъуыддӕгтӕ.